El a nase diesinku di yüni diesnuebe shete kuater. E ta kantante, promotor. Awe nos ta bai papia ku Daryl El Tuyo. Bon bini den Dale Clave. Nos ta bek un djisi. Ey, kiko man? Amo mi tin problema ku mi wowo nan amor. Bo bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku òptika bo bisa mi. Ricky, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Óptica Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesdosor di mainta i dosor pa seisor djatardi. I djasabra segun afsprak. Yama nos na 717, 88 15, WhatsApp 795, 88 15. Optica Antillana, servisio ta on! Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera. Kuida bo salú mental siña toka un instrumento musikal. Nos ta ofresé lès di drum, kuarta, kitara, kanto i piano. Siña toka bo kantika preferí. Pa mas informashon djis tuma kontakto ku mi na sinku bintishete, 45, diestres. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan. Presentá pa Sadi Klaber. Tur djadomingo anochi, mitá di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di Emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di Emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85 porshento di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV unda ku bo ta. Televidente bonochi, bon bini den otro Dale Clave awe nochi. Awe atrobe nos tin otro artista ku nos ta bay papia kuné, bibá aki na Boneiru, ku el a hasi hopi kos tambe. No na Boneiru so, na Hulanda, na Kòrsou, diferente kaminda el a move. E tin kanshonnan tambe internashonal ku el a graba. Hopi kos, hopi kos el a hasi. Awe nos ta bay papia ku Daryl El Tuyo, nan ta yam'é. Daryl El Tuyo, no ta Starcha mas, Daryl El Tuyo. El Tuyo. El Tuyo, si. El Tuyo, si. Si, e Starcha ta di ki? Bo ta tin un Si, ta tin un tempu si ku nan ta yama mi Daryl Starcha, dor ku mi ta tin un starcha largu, te na mi pia, bo sa. Ok, ok. Si, pero ora ku, bo ya, eigenlijk e verhaal ta un tiki largu pa mi splika bo. So El Tuyo a bin ora ku mi a kuminsá ku mi diskonan latino. Ya, ya, ok, ok. Dara, bo mester danki pa aseptá nos invitashon awe nochi. Nos ta bay kòmbersá un ratu di bo karera, loke nan ku ba hasi, loke nan ku bo ta hasiendo. Konta nos, Daryl, pasobra nos ke sa kon bo a kuminsá. Ya, na promé lugá, danki pa e oportunidat, Giovanni. Daryl, ya, pa mi splika bo. Ya, m'a nase na Kòrsou. M'a kuminsá fe chikitu, mi kere m'a kuminsá toka piano. Kuminsá toka piano, mi tabata gusta e kos. Mi ruman mas grandi a kumpra un piano pa mi, mi ta kòrda. Sa tur dia riba e kos dje, nan m'a disidí kuminsá bai lès. Mi ta kòrda, segun mi, mi ta kòrda gai ki su nòmber. Mi ta bai lès seka dje. Ah, Finchi, su nòmber. Bo sa ke mi a kai den kos ei pero pa mi a lanta na kas den musik. Mi tata ta kantante, Sergio Calmas. Tur dia mi ta tende ta kanta. Bo sa, eigenlijk mi ta sa tur su diskonan for e kabes. Ora mi ta mucha chikin mi ta kore bon bon. Mi tata ta bin kore train prome ku e bai su su su. Ora dar su baño ta canta. Si, dar su baño ta canta. Bo sa ke ben, bo ta lanta den kos, pero prome mi no ta ta canta. Bo sa mi ta gusta e kos, pero mi ta ta gusta e piano mas tanto. Oke, bo no tabata durf canta na chikitu? Bo sa, mi por bisa mi ta kere por ta. Pasobra mi ta sa e diskonan, pero ya bo sa bo ta canta den skondí, laga nos buti asina. Pero mi ta gusta mas tanto e piano. Ya, oke. Segun mi ta bezig ku e piano. Osea un dia mi a kuminsá kanta, tur ora mi tata di ku mi, ey, osea el a el a tende e di, ah, ata bo por. Osea bo perdí mi eskuadra no, e bergwensa, bo sa ke mi mi no ta tin sigur di mi mes un sistema ku si lo mi por kanta si òf no. Pero segun dianan ta bai bo sa mi a kuminsá gusta e kos, mi a kuminsá ta kanta. Mi mi piano a kuminsá bira un tiki mas ménos, mi a kuminsá ta konsentrá mas riba e kantamentu. Pero bo sa mi karera di artístiko òf laga nos yam'é di kantamentu mi ta tin yen pida ku bo sa bo kuminsá ma stòp bolbe kuminsá stòp pero mi promé kos ta ta eigentlik mi a kuminsá ta train turno den baimentu ku turno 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 bo sa mi a kuminsá bira bon. I mi eigenlijk mi a kuminsá bira un poko profeshonal den e kos anto esun ku ta train nos a splika mi ku eigenlijk mi tin ku kis pa nos bai ègt tur riba loke ku mi ta bezig kuné. Bo sa ta mira ku mi ta bon, mi mi por bai leu. Bo sa mi a buta kantamentu para. E ta ta leuk pa mi tata. E ta keda mira bo den e kos, den e kantamentu. Sí, pero bo sa tòg el a, ya, oké. Nunka mi a yami ku ta bisa, no, bo no tin mag òf ey, no hasi esaki. Esei ta ta parti bon. Mi no a haña di, ni di mi mama ni di mi tata. Ya, ya. Mi a disidi bai kuminsá bai turno. Den esei mi a kuminsá, pero mi eigenlijk, bo sa, e kantamentu a para gewoon wèg. E ta ta yamber, anke awor aki na grandi, bo sa, tin ora bo ta yamber pasobra bo ta bisa. Mi por a sigui mas tantu den chile nos buta. Sí, pasobra si bo si bo laga e para un rato tambe bo ta manda e pèrdè un tiki, bo di bo bole bin bèi atrobe. Anto bo sa mi a keda largu ku mi a para ku kantamentu no. Anto mi ta kòrda ya mi mama ku mi tata a separá, mi tata bibi Hulanda. Bo sa e ta ta duru pa mi, mi kila ya mi tata bai, pero ya nan a separá pero nan a keda kasá. Bo sa bo keda ku tòg ei bo tata einan. Ok, djeinan ku mi dieskuater aña mi a disidi no, mi ta biba Hulanda. Mi a bai biba serka mi tata. Esa. E muziek ta bolbe bin bek. Bo sa bo ta ina mi tata ta echt hopi diep ku muziek. Ora el a draai ku artistanan grandi, Oscar de Leon, Chica del Cano, Wilfrido Vargas. E tabata promotor tambe. Si. El a el a trese hopi artista. Si, ta e a trese nan prome na na Europa. Completo rond Europa eigenlijk ta e a firma pa. Aventura tambe toch? Si, Aventura tambe. Si, si. Dus bo sa bo ta den kos mi ta bai kuné, bo sa e koe musika bolbe drenta mi atrobe. I dje nan e asuntu di promotor tambe, pasobra bo ta mira. Si. Tur e kos ei pasa. Anke esei na bin hopi despues, pero bo sa bo ta lanta den e kos. Ke men hopi mi tata tambe ta buta mi ke men ya nos ta bai, di mi a bisa mi ey no. Abo bay bay tuma yabi kamber nan. Abo bay hasi kiko. Ey no, ora nos yega na lugar nan, abo sòru di hasi esaki. Ke men el a kuminsá hinka mi den e sistema ku bo ta mira, ah ok, ah ta kon mi tin ku hasi esaki, esei. Pero el a kuminsá bira un rutina, no? Ya. Pero e tabata dushi, paso bo ta, ey, bo ta ku artistanan grandi. Ora no, rònt Europa nos ta bai. I mi a tambe so ta kore bai ku ku nan yega tambe tin ku bai bai bisa ku ey sa nos a yega pa mi tuma pa mi buta tur den kamber bo sa ke men e ta ta algu leuk anto mi tata ta tene hopi druk hopi druk anto semper bisa mi si pero konta ke kantamentu bo sa pero e ta den momento e mes no ta tene tempu pa e por bisa ey e ta dedika. Na ami ke men pa e muziek. E tren, ke ta pa e tren bo. Si, pero ami dor di di andando ku nan, ya, bo sa ke ta pasa? Si ta den bo, ta den bo e ta. Pero bo a bai les tambe, bo a bai les serka Toro, ma como. Si, defunto Toro Colina. Si. Bo a bai les, bo sa, e ta un algo un tiki chistoso. Si, konta nos. Pasobra, wak, ku mi. Te kai ke manda mi. Mi kai ki ta supla trompet den den era. Ah, Chu. Si, Chu Martinez. Si. Mi mi ta bon kuné. E di ku mi amo, bo ta bon kantante, pero bo sa bo ta duda den bo mes. E ta mira e kosnan. Anto e di ku mi, bo sa, bai tuma lès ka Toro Colina. Di manera ok bon sa yama traha mi afspraak yega yena. Ora ku mi a yega a di ku mi ah bon ken bo ta aki ke sa ta puntra mi ora mi bisa yu di Celso Calmas mi di no no yu Celso Calmas no ta mi bon brother bo sa a di ku mi no wèl no ke bo ke lès ke kiko yo a di ku mi pero bo sa ki ta pasa pa nos ta sinsero mi ke bo kanta un pida pa mi si. Mi tende ku bo por, si bo no por mi ta bisa bo ya, bai hunga futbòl òf bai si, bai hasi kiko ta otro. Bo sa, ora ku el usa e palabra ei, mi no gaña bo, e kos e kos a kibra mi. Bo a blòkia kompleto. Si, awor di ku mi pero dal dal un disko. Ey, mi a lubida Chabelita, mi a lubida tur kos ke mi mi di e e. E di ku mi, bon, bo ke kanta pero bo no sa un disko. E di, pero bo tata ta gran kantante, bo no sa yun disko di bo tata? E di, si, pero ey, nada, nada, ke mi kon, mi no ta kòrda yun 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 disko. Mi keda pensa, e di ku mi, no, dal un disko di bo tata, e ta un tiki mas fásil. E di ku mi, un pida, maske ta un pida. Bo sa, el a manera dame un konfiansa, bo sa, la, mi a kòrda un disko di mi tata. Mi di, ok. Dame a kuminsá kantando, kantando, e di ku mi, no, no, stòp, stòp, stòp. E e bo sa ma sinti mi di hòmber ki ta bisa hòmber ki ta bisa mi bai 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 hunga futbòl òf hasi kiko ta otro bo sa di ku mi ah no ok otro siman bo por bin pa nos por kuminsá ku ku lès mama keda wak e bo sa sta mene bon ta bon matende òf ta ora mi di ah ok bon bo sa pero bo ta keda den un sistema ok. Ora mi bin bek, mi ta kora, di mes kora mi ta bin ya ta kanta, bo ta bin kanta no. Mi yega, e di ku mi ya, drumi abou. Mi di, monta den ki mi bin kai mi kurpa aki oh. Mi drumi abou, ban hisa pia na laira, ban primi den bo barika, anto bo sa e teme bubbling, ah pero bo ta sinti un tiki straño no, pasobra mi ke men. Ora no, pa mi den mi kabes ta ban kanta, pero pa bo wak como tin ku pasa henter un tramite pa si bo ke bira bon no. Esei ta e kos. So e ta bisa bo bo mester train bo oido, tin tin hopi kos ku ta un a wega den muzik. Sí, sigur. Anto, bo sa ma bai ke mi a bai bon. Pero atrobe sea bo tine of bo no tine. Sí. Sí, esei Paso esei ta e kos. esei si ta dice ke mi ta tende si bo tine si of no sigur. Sí, sí, Anto sí. ta p'esei e ta sali splika mi ke ben Fior a disidi pa na mi les ta pasobra el a tende algu den mi. Anto tur bia ta bisa mi bo tin algu ku bo mes no sa. Anto esei el a purba semper pa saka afó di mi. Mane pero bo sa ami hopi bia te ku bo aki bo sa. Mi ta gusta musika pero tin ora mi tin duda den mi mes. En ta bon, pero tin ora bo sa bo ta bo ta dor ku hopi biama stop, Bo kuminsá, ta sinti ku stop. si bo ke hasi algu bo tin ku bai train bek Sí. pa bo por pa bo por hasié. Esei ta e kos, mi no Sí. ta kla pa mi por bisa wak mi mester bira kanta di repente bo sa bo ta bo ta mi ta piano di un toká, pero si Sí. ta toká mi ta gusta sa delantá. Pa mi train, Sí, pa mi sí. ta sigur. E kos den tur kos ku mi hasi eigenlijk, Sí, sí. mi ta gusta di sigur kiko mi ta hasiendo. Pero ya ta algu mi ta gusta. Anto toevallig, bo sa, einan bo ta mira, mi a sali ku dos yu ku tambe ku ta kanta. Ok, ok. Mi un ta mas e ta su rap, e por kanta, pero mi ta skibi. Mi yu muhé tambe ta toka piano, e ta kanta. I mean, pa bo mira ku tòg e kosnan nan ta, nan ta. E ta sigui di un manera. Ah, e ta den, e ta den sanger. Sí. E ta den sanger. Konta nos si bo tòg di bo videoclipnan, pasobra bo tin diferente videoclip ku ba tantu, Sí. tantu, bo bisa tantu na spañó ku na papiamentu, ba diferente videoclip. Sí. Konta nos. Bon, esun na Bo spañó. te hasta rap tambe. Sí, bo sa, mi konta bo algu kòrt riba e rap. Eigenlijk ta mi yu. M'a bay iba pa graba cu mi subrinonan. Ke pasa, nan ta di mester un hende mas. Ya, ya. Mi amo, tio, ta, tio por canta aki. Mi di, si, tio por canta, pero tio no por rap. Mi di, no, pero tio, mi sa cu tio por. Bo sa, a keda riba e cos. Mi di, no, ok, laga mi tende. Mester momento mi tin cu skibi mi parti, no. Ya. Scucha kinan ta canta of kinan ta rap sa rap a skibi un pida cos no e ta bon bon ora mi bay cuminsa di mi ora bo ta cuminsa riba un sistema y canta no haci esi no tio un flow ban e cu ta canta bo ta canta si bo sa dico no ma well ok yudami un tiki no tio wak bay di tal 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 bo sa rap el a drenta den mi Den un rato bo sa ma ma grab'é. Bo sa ke kos a resultá? Miami ku nan lugar nan ta tin bebe presentá sierto kaminda, ah mi kami den kos. So para nan ta mucha yòn, bo sa bo ta ah mami di e pero ya bo sa e ta leuk. Pero tin mas, tin dos rèp mas ku mi a graba ku nan despues. Sí, laatste ki tambe bo a graba un rap atrobe ku bo yu, Sí, no? un reggaeton. Un reggaeton, Sí, sí. esei ta laatste ki ku mi a kaba bebe lana. Sí. Mi a probecha graba ku mi tata plus ku mi yu. Mi sa dos den uno. Sí, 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 sí. Awo e piesanan manera esnan laga nos bisa internashonal e ya ku e piesanan ei. Di unda eseinan e ideanan a bini pa bo graba? Sa, eseinan ta produkshon di mi tata. Ah, ok. Mi tata, ora ku el a mira ku mi a disidí kuminsá tuma e kos serio, ah, mi tata tambe a kuminsá hala atras komo kantante, no. E el a bisa mi loke e ke hasi ta entregá loke e ta dich'é na ami, pa ami por sigui. Anto ora mi di kuné, ok, e ta un produkshon di dje ku Alex Batista, mi ta kòrda, ta un gai di Panama. Nan ta yama e Chiriquí. Anto ta nan dos ta skibia tambe ku mi ta kòrda. Anto ora di ku mi kiko mi ta pensa dje disko. Mi di ok, laga mi skuch'é, bo sa? Skuch'é, bo sa, bo ta mi a sintié, mi di ok bon. Mi a disidí grab'é, anto mi a traha un clip tambe di dje. Ja. Mi tin un otro tambe ku ta Noelia, eigenlijk ta un disco di Nino Bravo segun mi. Si, un piesa bieu. Si, ta un piesa bieu. Bai ke den otro un bachi. Si. Nan a cambi'el den salsa. Ok. Bo sa, m'a sintié, mi di, oh, ok. So eigenlijk disco ta un disco ku mi ta konosé si semper. Anto mi di, ok, dikon no? Tambe m'a graba esei. Eigenlijk mi tin, osea mi tin diferente ku mi no a saka no. Ya, ya. Grabá kla kaba pa sali ku mi no a saka. Paso atrobe, manera mi ta splika bo, semper ta presentá un kos, anto mi ta mi ta desviá. M'a skohe, oke, no, laga mi bes esei. Asina m'a kuminsá tambe ku promotor. M'a lanta mi grupo di karnaval ocho aña largu m'a traiga mi grupo di karnaval na Hulanda. Mi mes ta deseñá mi pañanan, mi pinta mi pañanan laga hendenan kose. Mi mes ta traha mi garosanan. Bo sa kos ku. Pero di unda e idea sali? Bo sa un soño no? Un soño no? Un soño. Drumí mi ta kòrda m'a lanta soñando kon mi tin un grupo di karnaval. Ke mi den mi soño mi ta mira kaba kiko mi grupo tin bisti. Ok. Lanta, mi ta kòrda mi ta bisa señora, bo sa mi tin kuminsá ku un grupo di karnaval. E di, ah, un drumi. Mi mira, bon, komo? Ah, bo pasobra bo sa ku normalmente mi ta bai karnaval, tur karnaval. Puntra mi ki grupo pasa, mi sa. Mi ta bai pa e ambiente. Oh, bo sa bes. Nunka mi no ta ta wòri ku karnaval. Ya. Ke mi òf wòri karnaval, si, pasobra mi ta bai. Bo ta bai, pero pa bo wak ègt e pañanan, ken ta tin, kiko bisti. Nunka. Ta gewoon bo sa ku amigu, bo sa para dal un drinks. Un kos straño. Un soño mas si e realidat. Ya. M'a bai drumi den e momento ei. Mainta m'a lanta, bo sa, pasobra mi por pinta tambe. Bo a kòrda riba e diseño di e paña. Si, m'a pinta e paña. E di ku mi, Bon, ta kiko pasa bo? Mi di, Ke pasa mi? Wèl, subi internet kuminsá wak unda mi tin ku beriguá kiko mi tin ku hasi. E kuminsá hasi yamada. E di ku mi, Bo kabesa no ta bon. Un hende ku no sa wòri ku karnaval ta papia. Wèl, awor ke mi ta besi e realidat. Asi, dan bo sa averigua loke nan ku tin ku hasi ku tur e pida ku nei, bai ku mi grupo. El a resulta. Pero e prome biaha el a bai tin ki struf o el a bai tog? Si, si. Bo sa ki ta pasa pasobra ku aran bo tin ku hendenan konosé bo. Ya. Somar di nada a bin un grupo. Prome kos nan ta bin wak konta ku bo paña, kiko bo ta bai kuné, bo sa ke men ki ta toka. Sí. Tur e pida pida ku nan, pero tin un regla ku bo no ta kòrda no bo no bo ya Hulanda bo sa kòrda e gruponan no ta ta grandi. Ma kuminsá ku minimal bo mester tin 35 hende. Ya. Ke men pa grupo no, aparte di e otro hendenan ku bo tin. Ke men. E 35 i ta sona tiki, pero den e momento ta ta dificil pa bo por yega. Sa bo ta cuminsa yega famia. Na prome bo tin dos tres famia cu dicidi ok nan ta dumei, pero bo ban busca otronan. E ta ta un tiki dificil pero bo sa mi a keda push, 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 push. Mi ta acorda e site ei Wacmi cu Ramsley mi ta acorda e. A yuda mi, un bon amigu di mi yuda mi, di ku no, nos ta pusha koki, mester saka hende. Nos a kuminsá e par hende, nan a gusta e paña tambe, mi ta kòrda mi mes a modelá e paña, ami ku mi señora a modelá e paña, anto bo sa hendenan nan nan a gusta e kos, ya mi a yega mi ta ta akorda mi a 35 hende maña, mi promé bia, sa di dos bia. Anto kua banda toka papia tempe? Promé bia. Promé. Di Hulanda mes? Oh no, Sí, des, ah, sí, ta, ta, despues ta bo un, manda buska banda sí, di Kòrsou. despues m'a m'a manda buska, mi ta tin No Game. No Game, sí, ok. Pero si ta despues. Ta un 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 entertainment band, bo sa, Ah, di ok. Hulanda. Sí. E guy ta tin e koi, guy tambe ta ta kanta den ere, ta toka piano den ere, kanta. Ken? Jimmy Melina? Sí, e ta tin un entertainment band. Ok. Anto, e mi aserká pa, bo sa, pa akompañá e grupo. Mi ta kòrda mi a bai kuné e promé aña, di dos aña mi a bai ku un DJ. Ya. Tres aña, tambe mi ta kòrda ku ki mi a bai di tres aña, bo sa. Si mi di no, mi ta bai den grandi. Pero eigenlijk, bo sa, eigenlijk, prome ke se yama kuminsá, bo sa, bo ta, mi, mi a kuminsá ta organisá fiesta. Bon kuné, dominó, bo sa, m'a kuminsá ta organisá kos, ke mi kos chikí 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 na ei. Ora ku mi a disidí bai grandi, Arsha Calista ta un hende ku mi ta yawe, mi ta gradisí te awe. Ta un gai ku, bo sa, e ta na mi konseho. Yave wak tal kos, yave esaki. Bo sa ke men ku bo sa pa tene kuenta, ora e ta un gai grandi den e kosnan aki ke men e sa ki ora esaki, ki ora no. Ora mi a disidi bai grandi, bo sa, bo ta bai tene di un hende ku sa. Sí, esei ta bon, pasobra bo mester tin un hende ku tin tòg e, laga mi bisa, Nos ta yama esei un hende ku tin nanishi pa e koi. Bo ta bo ta sinti holó for entre pan. Sí, sí, Ke koi sí, ta sí. bai Anto e òf ta ke no bon ta e bai. koi. Sí, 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 e ta sí. bon e Un ta koi. ken ku ta por hasi e koi tampoco. No, no, Bo no, mester sa no. bon ki dia bo ta hasi e koi i kon bo ta hasié. Sigur. Sigur, sigur. Anto bo sa ku eigenlijk promé ku mi a bai ku No Game, mi ta tin pensa pa bai ku Chio. Ja. Mi papia ku Chibi ku tur kos, pero lugá ta tin un hende Ku ya nan ta ta warda bo sa pa tende kiko ta bin pasa. Anto einan nan a disidi aserka Reinier prome. Dje nan a papia ku Richie Rich, a papia ku Michael Long. Si despues mi a papia ku. Manchi, mi ta kòrda pasobra Manchi ta tin ku hinka e kos di un otro pa mi. Mi ta kòrda. Anto chinan, so Bright Dekker tambe ta ta na Hulanda, tambe ku nan e papia di ku mi si, pero nan tin ku hinka di un otro na Kòrsou. E ta sigur ku mi, pero e kos tin ku wòrdu hinká na Kòrsou, anto pa laga mi sa. Mi di, ok bon, problema teoria. Sa mi a kuminsá ku Manchi, nos a traha un afspraak, nos a mester a firma un kontrato, nos a tur ku nan, ma ya, a manda buska nan. Mi mester ya, mi buska nan solamente pa. Nan den jump in tambe. Si, den jump in tambe. Bo sa, mi mester ya, bo ta bo ta buska bo ta hinka tur kos, mi tantu fiesta, den jump in, ya e karnaval mes. Pero mi ta gaña bo, mi ta tin basta hende. Flor ku na tene ta noi anto e di mi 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 paña tambe a lusi. Mi ta Un game den su tempo y gloria no? Si si si. Hasta nos a gana premio, a gana premio na Rotterdam, a gana premio na Arnhem tambe. Nos a bai te Parijs ku e grupo. No, bon. Si, bo sa men el a resulta. El a resulta. Ora bo ora bo bo ta determiná bo ke bo bisa bo ta hasi kos esei bo ta hasi. Sí, esei ta di mi. Esei sí ta di mi. Ke mi si mi bisa te esaki, no tin yuende pa para mi. Juist. Mi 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 ta bai p'e. Anto den tur loke ku mi hasi te ainda, bo sa, mi a logra. Dikon? Pasobra mi ta gana mi ta studia hopi. Bon promé tambe ku mi hasi un kos. Mi ta suma, ta pasobra mi bisa, eh, okey, mi a pensa den esaki, mi ta biasia. Ora mi pensa tal kos, mi ta bebe rigua si. Ok, e koki, kiko ta kome mi bebe? Sigur, sigur. Ora mi sa esei, anto mi ta prepará mi mes, mi ta bai p'e. Ya, ya. Bueno, shownan, nos ta papiando ku Darrel El Tuyo. Asina nan ta yam'é awendia. Tur hende konos'é komo Darrel El Tuyo. El a hasi, bo mes a tende, hopi kos el a hasi i hopi kos e ta hasiendo. Tambe ora ku nos ta bek den di dos parti nos ta ban ku videoclip tambe paso nos ta bai wak tambe video nan ku Daryl a graba. Nos ta bek un djisi, keda ku nos. Ey, Amo mi tin problema ku mi wowonan amor. Bo a bisa mi ku bo traha bo bril un kaminda, mi ta kòrda ku òptika bo a bisa mi. Sergi, mi a kaba sali for e òptika Adriana aki. Para ketu, servisio on. Ban, ban paden, ban paden. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tur esakinan tantu blanku i ku ta kambia koló den solo. Óptica Antillana den Kaya Grandi 21. Servisio di tur tipo di bril pa mira leu, lesa, bifokal i multifokal. I tambe spesial pa stür anochi. Montura pa bril di solo di diferente marka. Tin lens na stòk i tambe di koló. Habrí di djaluna pa djabièrnè ochor pa diesosor di mainta i dosor pa seisor djatardi i djasabra segun afsprak. Yama nos na 717 8815, WhatsApp 795 8815. Optica Antillana, servicio ta on! Siña toca y canta cu Giovanni Mercera. Cuida bo salud mental siña toca un instrumento musical. Nos ta ofrece les di drum, cuarta, kitara, canto y piano. Siña toca bo cantica preferi. Pa mas informacion djis tuma contacto cu mi na 527 45 13. Nos ta yega te serka bo. Bo ke desaroyá bo konosementu musikal? Siña toka i kanta ku Giovanni Mercera! Plataforma Farandulero TV, un programa kargá ku entrevista i farándula, ku kobertura di tur nos islanan, presentá pa Sadik Klaber. Tur djadumingu anochi, mitá di dies ku ripitishon, djaweps dies pa nuebe, Sent'é aki na Nos TV, bo kanal netamente boneriano. Plataforma Farandulero TV, presentá pa Sadi Klaber. Kas di Emoshon, kaminda nos ta krea espasio pa kresementu mental, emoshonal i asina elevá bo bida personal. No ta importá bo rasa o sekso, Kas di emoshon, vitamina pa mente, alma i espíritu. No pèrdè! Kas di emoshon, tur djaluna nochi mitá di nuebe aki na Nos TV, e kanal netamente bonariano. Ya pa mas ku un aña nos ta bibando den un normal nobo. Flamingo TV i Nos TV den kuadro pa yuda frena e pandemia aki ta keda pone énfasis pa tur suidadano keda usa tapaboka den lugánan públiko i sitionan kaminda no por mantené distansia sosial. Esaki mientrastantu nos no yega e kantidat bakuná di 85% di nos poblashon. P'esei, bisti bo tapaboka segun reglanan eksistente. Esaki ta un mensahe di Flamingo TV i Nos TV. Herensia ta historia, kultura i naturalesa. Nos grandinan ta bini na palabra pa konta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, skol ku nan a bai, trabou ku nan a hasi i hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bai. Herensia ta duna bo e yabi di pasado i e porta pa futuro. Share nos website ku bo sernan kerí den eksterior i laga nan tambe eksperensiá nos programashon www.nostvbonaire.com Wak nos TV, unda ku bo ta. Televidente nos ta bek den e di dos parti di Dale Clave awe nochi riba djadomingo kumesa mitad di nuebe bo programa preferi Dale Clave. A trabes di bo canal Netamente Boneriano Nos TV nos ta papiando awe cu Daryl El Tuyo cu ta contando nos tur loke ke el a haci y tur loke ke ta haciendo. Prome cu nos sigui nos ta bay pasa un videoclip di Daryl El Tuyo pa bo wak tambe den accion. Esaki ta Ban Uni e videoclip ke a wordo graba na 2018 no Daryl? Sí. Sí, na 2018. Ban wak e. Ami el tuyo ta pidi nos tuyo y Kòrsou ban uni ku otro. Ora mi lanta mainta. Den korant ta kos malu so ta mi. Kòrsou ki ta pasando no tin solushon. Ta mata sin tene konsiderashon. Laga famia den tristesa. E kos aki. pa otro, manera un pirata ku ta bringa pa tesoro. Ban lucha pa nos pais, nos tur ta yu di Kòrsou. Ban uni Un videoclip grabá na 2018. Dèle, konta nos e kanshon aki. Bon, bo sa e disko ki ke pasa mi ta kòrda tendiendo notisia mi ta kòrda ku na den temporada ei ta tin na Kòrsou ku nan a tira diferente hende pareu. Bo sa di tende tur e kos aki tur dia en gewoon weg e kos a a era un inspirashon ku a drenta mi bo sa mi a kuminsá ta kanta e disko mi hey mi por hasi algu ku e kos aki bo sa mi a buta pa mi por skibié ora mi a kaba di skibié mi ta kòrda mi a bèl Eric Eric Ignacia si mi a bèl e mi di kuné ey bo sa mi tin un disko. Ki bo ta pensa di dje? Mi pa e por aregl'é pa mi, no? Ya. E di mi, ya, wèl, kanta un pida p'e. Mi a kuminsá kant'é. E di mi, e ta zona, pasobra ki ta pasa? Mi tin nada di hasi awor aki, lora seka mi. Mi di, oké, bon, bai nos a sinta. Nos a pasa riba sierto pida pida kos, kambia sierto pida konan. Sí, sí. Tam, ya, el a bai bira e kos ku ami ta ta ke p'e ta. Ya. Chinanan ya nos a graba, nos disidí graba, ya pasobra un clip con simpel den studio mes. Bo a grab'é ku sukses, no? No, no esaki ta gewoon weg ya, diferente hende man usa gewoon a graba, ke mi grab'é ku un banda. Ah ya, ya, ok. Dus percussion mes ta Titi a graba completo pa mi, bo sa ke mi a diferente pipi ta, Eric mes a graba bass, ke men. Ok, ok. Asini. Anto bo sa ku e disko el a dal duru no. El a dal duru. Tele Curaçao mester ta pas'ele hopi. Segun mi ta pasando aki ta bai. Si, segun mi, segun mi no a mir'ele lasonan aki pero tin hendenan ku ta bisa mi si ku nan ta mirando ke ta bai. Ya, si. Dus el a el a resulta. Si. Dus. I bo tin hopi komposishon, bo tin hopi komposishon riba bo nòmber, manera pa, laga nos bisa p'e, p'e muhé. Sí, esaki ta e dia p'e muhé, sí. E dia p'e muhé tambe. Sí, bo sa, pa bisa bo eerlijk over di e disko aki, e ta ta un idea di George Margaretha. Ja, oké. E ta tin e kòki basta tempu, anto Mi di kuné ban hasi algu kuné. So e e e areglo tambe ta dichi mi ta un suk, na un suk mi sak'el. Anto e di ku mi, oh dikon no? Mi a saka e disko aki. Kiko a pasa? Ora e disko aki a sali mi ta kòrda nan ta toka e disko aki na mas, 99. Bradley a yama mi promé. E di ku mi. Ashley Roy mester bon. Mi di kuné sea dikon. Anto ori e ta bisa mi ku e ke saka e disku aki na Montuno. Ok. Mi ora di kon no, no ta problema. Bo komprende ke mi a yama ma kuné pasobra e disku no ta di di mi so. Ya, ya. E ta mas di George ku ami pasobra ami ta ma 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 kabi form'é laga nos buta asina. Ya, ya. Anto ami a kant'é. A kant'é, si. Manera, anto ora ku Ashley Roy a saka e diski tambe a bira un hit. Na Montuno. Sí, ta bira un hit grandi. Of mi ta kere te ainda tambe, no? Sí, ta zona ke ta bai tambe. Sí, sí. Ke men bo sa mi tin basta, mi tin basta kos skibí ainda i basta kos pa mi ku bo be hasi. Sí, sí. Kuantu komposishon bo tin? Bo tin, bo ta kòrda kuantu? Mi tin, mi tin basta kos ku mi a skibi pa hende tambe, no? Ya, ya. Bo sa mi no ta kòrda awor aki. Anto yen yen ku tin ku sali ainda tambe. Mi tin yen si, mi tin yen kos ku mi no a saka ainda. Dus nan ta basta. Yen na kaminda, anto tin diferente ku a Pero sali. komo komo promotor Daryl, komo promotor na Hulanda bo hasi mas tantu ku ku Si. aki banda toh? Si, bon aki nan ta aki nan ta un fiesta so mas ku ku so Monariano. Ya. Pero na Hulanda mas i mas tantu kos. So Hulanda ya ma draai manera mi ta bisa bo. Di mes dor mi tin mi koe karnaval tambe di mes ya mi a sigui organisa fiestanan. Ya mane bon kune domino. Ya. Kuantu kuantu e kuantu lo bisa kuantu e e fiesta ka dal ku base ka dal mas duro ku lo bisa ku bo ta bisa ah esaki si tabata sa. Bueno, game ta ta un duro sigur. So di bia ta bai bon, di bia bo ta ya palu Si, tambe. bo sa, bo sa manera antes nos ta draai den sistema di bo ta manda buska un banda, bo tene djabièrnè, djasabra, djadomingo. Ya. Tur tabata kibra kaya. Despues e kos a kuminsá bira, por ta bo djabièrnè ku djasabra bai bon, bo djadomingo a bai malu. Bai malu, loke ku bo traha den dia ei bo Sí, anto a kuminsá despues bo sa hopi hende a kuminsá sea ta e un biai òf dos bia. So eigenlijk el a kuminsá bo tin e djabièrnè i djasabra. Kla, djadumingu bo ta usa nan, bo ta usa nan bula bèk djadumingu. Despues el a bira sea ta e djasabra bo tin nan òf ta e djabièrnè bo tin nan. Un di nan bo ta bo ta kita afó. Laga nan bini un dia promé. Toca e siguiente dia. Kla. Si, pasobra loke ku bo a traha, fiesta por bai super bon, pero ora bo iba e pèrdida ei, eigenlijk loke ku bo a gana bo ta pèrdè. Por ta bo a keda ku algu, pero ta un pèrdida grandi bo iba pasobra ora no, e lugá si bo por yega bis'el ku ey, ah no, mi iba pèrdida, mi por paga bo. Korekto, korekto. Enton ami semper mi a keda ku mi kara na laire. Esei si mi por bisa pasobra Mi ta preferá ami ba pèrdida, no e hende. Pasobra mi ta bisa e hende ku a bin hasi trabou ei pa mi, el a hasi su trabou. Sí, sí. I mi mester por pag'é. Eh, tin di haber ku. No, ku bo pèrdè. Sí, pasobra e a bin hasi su trabou. Sí. E por sintié si pa bo ta bisa e, e, e ta mira ku e kos un bai bon. Sí. Pero ami no tin e deber di yega bis'el ku ei, kos un bai bon. No. A te atrá. Juist. Dus pero el a traha mi tin ku pag'é. Anto esei ta un kos ku bo sa ku. Ma lanta mi tata tambe siña mi kos i ke men sòrt di atendé sierto kosnan òf sa adelantá ku bo por, anto bo ta besié. Semper bo kanta komo freelance òf guest star òf òf solista, bo a kanta den un banda tambe? Bo sa ku sukses m'a drai, pero mas tantu m'a drai mi so. Dikon? Laga mi bisa bo, bo sa tin ta tin basta banda na Hulanda mes ku ta ta ke. Pa mi forma mi parti di nan, pero manera mi ta splica bo, dor cu ami mes ta tin e sistema cu ey no, si mi cuminsa sta cos mi ta laga musico rato, anto mi mi ta kere ey nan mi mes no a bay mara mi mes. No semper mi ta tin gana di logra algo riba mi mes ke men como solista. P'esey mi ta ta. Casamentonan mi ke bai sa men bai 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 pa casamento hasementi aña cosnan asina sa men mi no a hinca mi no a mara mi mes nun banda. Daryl nos ta awe nos ta awe ta dia di tata awe ta dia di tata anto felis dia di tata pa bo si si awe ta dia nos nos ta tata aki si nos ta tata aki men awe ta nos dia orguyoso si awe ta nos dia Daryl. Konta nos, bo a kuminsá konta nos tòg di Sergio Calmes ku ta bo ku ta bo tata, pero konta nos un tiki mas paso segun lastu kishonnan Daryl a graba un kanshon ku su tata, nos a bai wak un djis aki, pero promé ke esei den kuantu banda bo tata a. a toka den òf a militá òf a òf kua di nan ta esun di mas ku bo ta bisa di mas? Bo sa ora tempunan mi ta yòn mi no ta kòrda e nòmbernan mi ta kòrda Explosion Latino mi ta kòrda La Gran Orquesta de Curaçao. Como cantante, no? Sí, como cantante. Ya. Eh, eh. Ya, e ta toca un instrumento tambe, Celso? No. Ah, e ta canta. Bo sa mi tata canta, e tambe composita, esey sí. Bo compone basta pieza. Sí, pero No, mi mira mi tata toca yun instrumento, yun bia bo sa. Ku ami ta corda. Ya, la mi pidi e pordon pa si esey a pasa mi. Esey a pasa bo forbij. Si, bo sa pasobra mi no ta corda, no, ku mi sa no, bo sa. Ke mende ku den bandanan ku peso. Si, si, bueno mi tata a bay Mi ta kòrda Puerto Rico, mi ta kòrda nan a bai, mi sa un kos di, mi ta kòrda ku nan presis, bo sa, mi ta mi ta mi ta faltaba esei, pero mi tata a a bai basta pais bai presentá. Bon, bon, si. P'esei ora mi tata, p'esei ora el a kanta huntu ku Oscar de Leon, aparte di. Ku el a manda buska nan, pero el a kanta huntu ku nan tambe. Mi ta kòrda ki aña ku ta ta 94, mi ta kòrda nos a bai topa Oscar de Leon na Venezuela. Mi ta kòrda aña presis, mi ta 94, 94. Ta kòrda presis, ta na 23. Ja. Dus, bo sa, tur artistanan mi konosé personal. Dus dor di mi tata. Bo sa ku ainda tin kontakt ku nan, manera Chica del Can, si, enkele tur e kos ta butá tambe den mes. Bo subi riba internet, skibi Celso Calmas, bo ta mira tur su kosnan ku el a hasi. Chica del Can mes, bo wak riba nan CD, ta e a produsí nan. Tin diskonan ku e mes a yuda skibi sierto letra. Pero tur e kos ta butá, ke men bo wak e CD. No, su nomber ta butá riba CD-nan, ke men bo ta mira. Wilfrido Vargas tambe. Dus, ya, bo sa mi tata. El a draai hopi den muziek y mi ta orguyoso di esey, paso mi ta kere ta di dje, mi tambe e talento. Sí, sí, sí. Anto, ya, mi ta su junior tambe, paso eigenlijk mi tambe ta Celcio. Bo tambe ta Celcio? Mi tambe ta Celcio. Celcio Carlos. Sí. Mesco? Sí. Os hopi hende no sa, pero mi tambe ta Celcio. Laga nos ba wak e videoclip, paso laatste aki pa pa e ocasion ki dia di tata Daryl a graba un videoclip cu su tata y nos ta bay wak e. Esaki ta primicia, pasobra esaki ta nobo nobo. Nobo nobo, si. Nobo nobo esaki ta. Titulo ta de Curason Destrosá, cantá pa Celcio Calmes y El Tuyo. Letra ta Celcio Calmes y Buis Haile, no? Si. Ban wak e. Saki ta un bolero romántico, un duo entre tata cu yu, den bos di Celcio Calmas y El Tuyo. Mi bida destrosá kompletamente Oh despedida ta un puñal den mi kurason I di ripiente mi mundu a para kambia Un soledad enorme a poderá den mi. Humildemente confesá di ta stima bo, pero bo decision ya ta tuma. Mi wowo no a yora parti machismo, mi ta e perdedor, triunfa bo ta. Mihor mi conoce bo. Kurason destrosá. Sí. Bo a grab'é na Hulanda, laatste ki, ku Celso Calmes. Sí. Pa mi bisa bo algu kòrtiku a base di esei, bo sa hopi tempu mi ta tin gana di graba un disco ku mi tata, no? Sí. Mi tata ta bira 81 aña. Esei mi tabata puntra bo, sí. Sí, e mi, el a, eigenlijk el no mei kanta tur kos, pero bo sa el a sorprende mi pasobra su stem a keda sona den mi oreya mesun kos ku tempu mi ta chikí. Do tremendo areglo tambe. Sí, ke men, sí, danki, danki na bo mes. Sí, tremendo areglo tambe e ta zona. Ey, sí, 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 sí. Tantu ami kuné ta hopi, hopi kontentu. I bo sa, M'a logra algo ku mi ta ta ke tambe, pa kanta huntu ku mi tata. Sí. Algo ta te awor ku tin ku ta bes ochenta aña. Pero mi ta spera ku lo mi por graba mas ke ta, mas ke ta un mas. Un mas, Of dos, no moro, pero un mas sikiera kuné. Bo mester sa, nos ta ei. Sí, nos ta bai p'e. Nos ta bai p'e, nos ta bai p'e. Darrel, aparte di esaki ku bo a hasi awoki, pero kiko, kiko bo ta hasiendo awoki aki na Boneiru pa ku bo karera farándula òf ki kiko bo bo ta bai hasi Ki mi ta bai hasi? Bo sa Giovanni mi bisa bo eerlijk mi tin gana di logra algu den kos latino. Pa mi no bai papia masha di dje esei ta algu ku lo mi tin hopi gana di hasi. Skibi, ya, ku bo ayuda. Skibiendo un par di disko, bo sa bo bai purba nan. Ma awor mi ke bin kambia mi mes tòg den e parti muzik. Pero mas tantu latino. Dikon no dikon no a bisa Jacky Banda? Ya, bo sa, aparte di esei mi mi tin kosnan ku ta. Laga nos buta ritmo antiyano ku tin ku besali. Sí, ok. Plus ku mi tin skibí ainda tambe. Mi ta kere lo mi kaba ku nan. Ya. Pero pa mi kontestá bo pregunta, bo sa tin ora ta duro ora bo bisa kon nos hende mes ta bringa nos mes. Ya, ya. Pero e ta un realidat. Ke men mi ta bisa ku tin ora bo ta bo ta bo ta bringa. Un hende no sa, nan no ta respetá un hende ora ku un hende skibi un disko òf algu. Ma por ta si abo no gust'é, pero signifiká ku bo tin ku wanta un hende abou. Mi ta bisa, nos mester por uni ku otro, yuda unu. No warda ku ey awor mi a bira famá, Pa e ora mi bisa, ey amo no, ah el tuyo, el tuyo no. Pero ora el tuyo no ta nada, bo no ta wòri ku el tuyo. Sí, sí, anto e rèspèt mester keda, pasobra wak si bo si bo a duna, laga nos bisa ku bo a duna outorisashon pa un hende kanta òf graba bo bo piesa di bo, dun'é e honor ku e kanshon ei ta di dje. Sí, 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 ta algu ku hopi importante. E kon aki ta pasa hopi, manera afó na ei. Ta su nan ta subu papa. Sí, mesora, mesora, mesora. Sí, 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 asina, asina ta bai. Pero ya mi ki so so mi tin basta plan y mi ta bin logra nan. Mi a buta pa Na, nos tin, nos tin hopi di wak di di el tuyo. Sigur, sigur. Anto piesanan internacional y videonan na caminda. Sí, pasobra mi tin un bachata. Mi tin un bachata ku mi mes a skibi ku tambe tin ku sali. Eigenlijk e ta kla, ta e clip so mi tin ku traha riba dje. Ke men plus e reggaeton ku mi a graba ku mi yu, mi tur eseinan ta kosnan ku tin ku sali. Tur eseinan ta kosnan internashonal. Korekto. Nos ta bai p'e. Dario, mi ta yama bo hopi danki, el tuyo. Mi ta yama bo hopi danki di a drop in un rato cerca nos awe nochi, bo mester awe dia di tata. Kiko mas bunita ku un yu graba ku un cancion ku su tata y un e ta un hit sigur sigur nos a mas sintié gaba. E ta un hit sigur sigur. Darrel hopi hopi danki. Bo ultimo palabranan? Na primer lugar danki na bo mes tambe Giovanni pa e oportunidad. Mi sa mi ta un guy cu tiki mi sa e cosnan di cuenta di television con aki tin ora mi ta wanta mi mes un tiki final. Pero loke mi ke bisa tur hende cu tin. un soño, no duda. Bai p'e. Anke bo mira ke no ta logra, sigui purba. Pasobra un dia lo e logra sigur sigur. Basta abo ta buta di bo banda. Di bo mes. Dios ta bisa yuda bo mes p'e yuda bo. Sigur sigur. Bo mes anto fe ta bai kompañá ku akshon. Sigur sigur. Sigur sigur. Bo tin bo tin tantu fe bro, bo ta man krusá nada no ta pasa. Nada no ta pasa. Nada no ta pasa. Sinta pensa ku ey mi ke esaki, e ta kai, e ta kai no. E ta kai Bo tin ku bo tin ku tra Bo pa tin bo ku yega tra na pa dje. bo yega na. Si. Sigur sigur. Esei ta hopi importante. Anto ora ke Semper mira nos ku bo ta traha e ta e ta Si. e ta yuda bo. E ta bisa bo ke logra. Si, bo ke logra. Sigur sigur. Sigur. Shownan, esaki tabata tur awe nochi di Dale Clave. Nos a papia ku Daryl El Tuyo. Bo mes sa, ke sigue, ke sigue los éxitos, mi brother. Sí, Te otro danki, danki. te otro siman ku Dios ke.